Ja. Tassa unamminerit ingerlaarput, uanga maannakkut issiaqqilaalerpunga, kattuffimmissiutitut asuunga, Bolette Stensgaard, maannakkullu angutit ukua unammissut isiginnaarparput. Arsaaqqamik unammipput, taanna kalaallit pinnguaatigivaat qangaaniilli. Ukiorussoruttoqaanga piniarianngikkaangamik nukitit aamma soorunami atorusuttaramikki aammalu soorunami pissassaatigalugu unammiuaartigisarsimassavaat. Tassa Ikeraasarmiorlu Nuummiorlu aatsaat unammeqqammerput. Aakkua arnat. Arnat unammipput, tassa Nuummiorlu saniani ikiani kinaassuserpoq eqqaamanngilara. Amusaarineq unammissutigivaat. Tassa Taleq. Amusinerminni narlorikannersumik amoriartussaavaat. Taavalu seequminni tali aappaa attuumasussaavoq, qangattarpoq aamma ajorsartussaagami. Uku angutinut unammipput, Tony Fisker. Kattuffimmi aamma siulersuisuni ilaasortaavoq. Aamma nunarput sinnerlugu unammisartuusarluni Arctic Winter Gamesimi arlaleriarluni aamma peqataanikuuvoq. Nunatsinnilu aamma soorunami pissartaasaqattaarpoq assigiinngitsunik unammiuaarutit. Tony ajugaavoq maannakkut ingerlaqqillunilu. Aajuku arnani Qaarsormioq Anne-Rikke. Qernertunik nujalik, taava qaammanerulaartoq Pia, Nuumminngaanneersoq. Aamma taakkua imminnut unammillittaalernikuupput. Takusinnaasatsigallu aamma Pia ajugaavoq uani ingerlaqqillunilu. Taava massakkut unammissapput Maria Joy Ringsted aamma Regine Tobiassen. Uku angutini. Nuummiorlu arnani aakkua, Nuummiorlu Qaarsormiorlu imminnut unammilersimapput. Qaarsormioq una aappalualaartumik nujaqarpoq. Tassa uanilu ajugaalluni. Naligiissimapput siullermik taava. Nuummiut ajugaanikuusimagami. Taamaattumik makitsipput. Qaarsormioq. Qaanuara ajugaariataarpoq. Ja. Massakkut unammissapput Olga Dina Thorning aamma Julie Hansen. Tassa isigiinnartoqaluppugut Qaqortormi isaallattarpoq nuanniippoq assut. Aamma unammisup tullinnguuttoq pissanganartussaagami. Airplane-imik taaneqartartoq. Tassa timmisartuusaarneq unammissutigineqartussaajumaarpoq angutini. Taamaattumik aamma isaasut nuannivipput isaallattaarami Qaqortormiut. Unamminerit tassa maannakkut ingerlapput angutinut arnanilu arsaaqami unamminerit. Tassa qisuk allunaasalerlugu amoriaqattaarnerat unammissutigineqarpoq. Uani takusinnaasatsinni Qaarsormiorlu Nuummiorlu unammipput. Qaarsormiut uani ajugaalluni. Taava Saamik. Talerpillu Saamillu unammissutigisaramik. Taamaasilluni Qaarsormiut ingerlaqqissimavoq, ingerlaqqippoq. Taava massakkut unammissapput Vera Christensen aamma Inualuk Jakobsen. Tassa unammersuarnerit ingerlaarparput. Unamminerit ullumikkut nuannivisut aamma tassa ingerlapput. Ullaap tungaa two foot high kick ingerlariarlugu. Taava maannakkut arsaaqqat unammissutigineqarput. Taavalu ullormut unammissut kingullerpaaq Airplane ingerlanneqarumaarluni. Ullumikkut ullaap tungaa ualimullu nipaarsaarlutik unamminerit ingerlaannaq maannakkut qanorsuaq nipiliorsinnaammata assut nuannivipput. Arnat unammipput nunaqarfimmiut soorlu Ikerasammiorpisuttut. Qeqqani aamma issiaqatigilerpara nunatsinni Arctic Sportimi unammisartut sungiusaasuunertaavat Kim Rosing, tikilluarit. Qujanaq. Tassa illit ulluni makkunani aamma misissueqattaarujoorputit kikkut piukkunnaateqarnersut aappaagu Arctic Winter Gamesimi ingerlanneqartussamut. Aap. Tassa ippassarlu marsorujuulerpunga. Ukioq manna aamma assut nunaqarfimmiut pikkorissunut ulikkaarpoq. Inuusuttuaqqaninni inersimasut. Tassa tupaallaarnartunik ulikkaarpoq uanga maluginiarpaakkaanga. Ukua uummannaq eqqaamiuk. Sungiusarsuarsimasorujussuupput. Aamma siorna Arctic Winter Gamesimi unammeqataanikoq nunaqarfimmi analaallatsiarnikuunera malunnarpoq. Sunniuteqarsimasut sungiusarneranut. Tassa nuanniippoq aamma siornami tassa Uummannami unammersornitsinni ilutigalugu nunaqarfiit eqqaanni taakkua isiginnaariarneq taanna soqutiginnilersimagami. Suu. Tassa siorna GM ingerlanneqarnera kattuffik pilermalli aatsaat taama unammersuartunik peqataasunik amerlatigaat. Tassa. Aamma maannakkut tassa arnat aat unammipput. Tuattuarannguugaluarlutik nukittoorujussuit. Tununngasoq Piipi. Nunaqarfimmiut ilaasortat una unammigaat. Ikerasammiunngikkunik Saattummiut. Tassa unammeriarlutik kammalaatigiinneq taanna timersuutit ilisarnaataat takullattaaginnavipparput qujanartumik. Suu. Taanna pingaarutilik. Timersuutit ilisarnaataat qimanneqannginnissaat ikinngutigiit ataqqeqatigiittumik ikioqatigiinnermik siunertalimmik imminut unammerujoornissaq. Aak angutit Qaqortormiorlu Qaarsarmiorlu unammipput. Aamma una Qaarsarmiut ajugaasut Evert Kruse. Taanna aamma nunarput sinnerlugu eqqilinnut ilaajuaannartuuvoq. Pissanganassaaq maannakkut aamma sungiusaasuuneq nutaaq qanoq toqqaajumaarnersoq. Arnani una aamma Qaarsuninngaanneersoq aamma ajugaavoq siullermeernerani. Isiginnaartoqarluarpugut, isaalluarpoq Qaqortormiut nuannivipput. Aaqqissuussaq ippassaq oqarnerat Inuit 200 missaani isersimasut. Tassa taama oqarpoq. Nuanneq, Qaqortormiut tapersersorluarnerat nuannivippoq. Meeqqanik akeqannginnami taamaallaat inersimasuni 20 kroneqarluni taamaattumik aamma peqatigiiffiit taakkua iluanaarut tassami atorluartussaajumaaramikkit aappaagumut ilimanarami avannaatungaani unammersuarneq ingerlanneqarnissaanut. Ja. Tassa una ukua unammissutsit naammassippata aamma timmisartuusaarneq ingerlanneqartussaavoq unammisartunik arlariinnik pissangagineqarluni qilanaarineqartarpoq. Tassa taamaappoq. Taanna timmisartuusaarneq kalaallit aamma Arctic Winter Gamesini ilisarnaataat ilagilernikuuaat siornatigut Erneeraq Lichtenhan arlaleriarluni guldinnattaarnikuuvoq Arctic Winter Gamesini. Tassa taamaappoq. Arctic Winter Games tulleriit tamaasa eqqaamasakka malillugit tallimat sinnerlugit soorlu ajorsaavinnikuunnittoq. Suu. Mikisunnguugaluarluni kisianni nukittoorujussuaq timaat tamaat nukeqangaarmat. Aalisartuulluni piniartuuvoq ilaa. Tassa aalisartuunin taanna aalisartut, unammisartuutigut aalisartut. Ukua nukersortunut akuunertik atorluartarpaat ulluinnarni inuutissarsiutiminnik suliaqarnerminni. Taamaallaat periutit assigiinngitsut sungiusarnissaat. Uani aalisartunut nukersornermut tunngatillugu unammissutit arlallit inissamut annertuumik pisariaqartitsineq ajorami sungiusarnissamut. Makkua pissaqattaartartut haaleqarnissaq, timersortarfeqarnissaq pisariaqartaraluarpoq, kisianni siornaakkunni aamma nalunngilarput Qaarsormiut ingerlalluartorujussuunikut. Aamma ukioq manna takuarput Ikerasammiut meerartai inuusuttuaqqallu aamma ingerlalluartorujussuupput. Imatut angisuumik timersortarfeqanngikkaluarlutik. Tassa taanna nuannerpoq aamma. Aamma uniinnarnani, peqqutissarsiuinnarnani, ukoqanngilagut, ukoqanngilagut, timersorfissaqanngilaq, taanna oqaaseq atorneqanngilaq. Suu. Soorlu maannakkut takusinnaasarput arsaararneq, piffissaq annikitsuaqqat atorlugu unammineq ingerlaartoq. Aajuku Uummannarmioq, Qaqortormiorlu unammilersut. Soorlu Qaqortormiusut. Qaqortormioq, ja. Uummannarmioq. Paavialu Sipilu. Anua. Ja. Paavia aamma tassa misilittagaqalereernikuugami. Tassa inuusuttuararluni Arctic Winter Gamesimi amilaanikuuvoq. Aamma tassami ukioq manna aamma nammineq oqarneratut sungiusarluarnikuuvoq periutit assigiinngitsut pitsaanerusumik ingerlaffigerusullugit. Unammeriaatsimik assigiinngitsorpassuugamik. Pississaarnerit nukersornerillu. Aamma timi tamaat atorlugu taamatut sungiusartuarneq iluaqutaasarpoq. Suu. Taamaattumik uani timersuut amerlasuut peqataaffigissagaanni ukiuni kaajallallugu sungiusarnissaq. Sungiusartuarnissaq pingaaruteqarpoq. Pitsaasumik inississagaanni. Minaqqutai. Tassuuttaaq. Ulluni ippassarlu nipaarsaarfiusorujussuunikuugami, nipaarsaaqulaanikuugami isiginnaartut. Massakkut unami sikiliartornerani timersortarfik nippakkiartuaarpoq. Tassa pissanganarsiartuaarpoq finaalup tungaanut ingerlaarami. Tassa arnat angutillu maannakkut unammipput arsaaqami. Arsaaraq tassaavoq 9-marluk allunaalerlugu amusaqattaarlugit. Unammissutissarlu tulleq pissanganarpoq soorunami takunissaa. Aqagukkut aamma unammissagut aamma allat alutornartut ingerlaartussaajumaarput. Tassa arfininngorpat tungaanut unammersuarneq ingerlapparput. Inuit pinnguaataanni, eqqillu pinnguaataanni, kalaallillu pinnguaataanni aallaavillutik. Illoqarfiit arfinillit peqataapput, aamma nunaqarfiit arfinillit aallartitaqarput. Unammersuariartoq Attoqqormiut, Attuminngaanneersut, taakkua unammitsitaqanngikkaluarlutik kisianni ataatsimeersuarnissamut peqataajartornikuupput. Kisianni aamma nuannerpoq takusinnaallugu kattuffitsinninngaanniit nunaqarfiit qanoq amerlatigisut unammersuarnermi peqataanera. Suu. Kattuffinnut tassa anguniarsaritussaavarput illoqarfiit anginerit, imaluunniit illoqarfiit amerlanerit aamma ilaasortaqarfigilernissaat aamma aallartiaaffigineqarnissaat. Maannamut aalaakaasut avannaani nunatta qeqqanilu ingerlapput, kisianni maannakkut qujanaqaaq Kujataani ingerlanneqarneq imaassinnaavoq aamma taanna aallavigalugu piorsaqqittoqartoq Kujataani. Aqagu? Aqagu ullaakkut qulingiluanut. Tassa arfineq-simanut Kujataani Qaqortumiikkatta ilaa. Aappi. Aqagu arfineq-simanut triple jump ingerlanneqassooq. Tassagiaq taanna suna? Arpalersuarluni pingasoriaq pissaqattaarneq. Aap. Taanna russit pinnguaatigivaat. Tassani pingasoriarlutik, arpalersuarlutik pingasoriaq pissaqattaassapput ungasinneqqusaallutik. Periarneq aamma assigiinngitsut pingasut aamma ingerlanneqartussaavoq. Taava aamma ullup ingerlanerani? Ullup ingerlanerani aamma stikboule. Una eqitaq orserterlugu unammissutigineqarumaarpoq. Taava kingusinnerusukkut ualikkut Alaskan high kick aamma ingerlanneqassooq. Unissatsiareerutut aamma Alaskan high kick aamma ingerlanneqartussaavoq. Ukua aqagu unammissutigineqartussat tamarmik ukiuni kingullerni Arctic Winter Gamesini aamma kalaallinik angusaqarsaarfigineqartarput. Uani immikkut immaqa eqqaasinnaavarput 2016-imi Alaskan high kick Nuummi ingerlanneqarmat aatsaavissuaq Alaskarmiut ajorsartinneqarput. Aap. Arctic Winter Games ingerlanneqalermalli. Taamanikkut siullermeerlutik kalaallit kuultinnapput Bent Jakobsen ajugaasuulluni. Imaannaanngikkasoqaaq. Tassa unammersuartarnerit taassuma iluani Arctic Winter Games iluani soorunami Canadamiut Alaskamiut pikkoriffigigaluaqigaat aamma ukiorpassuarni artornanngaatsiarput anginissaanut taamaasilluni Bente taamaasillugu nuannaarutigeqisatsinnik. Aajuku pissanganaq arnat. Ai. Ittalu. Ikerasammioq. Ikerasammioq. Nuummioq Ikerasammioq unammisoq. Tassa Bente taamanikkut ajugaallarmat nuanneqisoq. Assut. Aamma sungiussangaatsiarnikuugamiuk taamaasilluni angusaqarfigalugu. Tassa Bente tamatigoortuugami, siorna ajoraluartumik Arctic Winter Games nalliliivittoq. Sungiusarnermini pisseriareerluni tunnerlukka tamaseeqquni annersilluni. Kisianni isakkunni nakorsat misissorteqqikkami paasivaa ajornerusumik ajoquserujussuarsimanngitsoq. Sivisuumik ulaqqereeraluarluni Qunilaarnissaa taamaassaaq. Qilanaarnaq ilageqqinarnisimaqaanertaqaaq aamma ineqiimasuugami. Naak. Nuannersuullunilu aamma inutsialassuugami taamaattumik maqaagisarparput peqataanngikkaangat. Uanga maqaasivara. Oqarnittut inuk tamatigoortuugami. Sungiusarnerit tamaasa takkuttuaannarpoq. Sungiusartunut tamanut ikiguttoq. Unammersuarnermut ingerlanneqaruni tunniussimasoq. Apeqqutaatinnagu kina suminngaanneernersoq. Taamaatilluni Piipu Mikaelsen Qaqortuminngaanneersoq uani ingerlaqqippoq. Anaanaajunga quttaserpoq, saneqqullatsiaq takuarput. Aat angutit. Qaarsormioq ajugaasimavoq. Tassa Piipikkut anaanaat taama ukioqqissuarni panini tapersersorlugu ingerlanikuuvoq. Aamma suli ingerlavoq. Ukiuni kingullerni unammeqataasalernikuuvoq. Ippassaq aamma eqitamut aamma ingerlalluartorujussuuvoq. Taava maani peqatigiiffimmi aamma siulittaasutut ingerlalluni. Maannakkut uku tassa unammilersut Qaarsormiuupput tamarmi aamma nunarput sinnerlugu eqqilinnik unammisartorivarput. Taamaasilluni Julius Amusi amuseqqaarpoq. Unammillugulu Evert Kruse. Taakku aamma aalisartuugami nukitit atortuaannarlugit taamaattumik timerput ilisimaaralluartukuluugaa. Taama taakkua Qaarsormiut ilaasalermatali tamatigut aamma unammeqataajuaannarpoq GM-ini. Maannakkut naligiipput tamarmik amusigamik. Qaqortormiut Sarfannguarmiorput. Taamalu. Unammisartuaqqat avannaaninngaanneersut ullumi, ippassaq. Biilinik ilaaqatigalugu apereppallappaanga. Maaniuna seqineq allaanerusoq. Ineqqineq tassa kianaarsitsigamik. Aap. Seqinnerulluni kiangaarmat. Seqineq allaanerusoq perigaluarpaat. Tassa Kujataani massakkut avannaani naleqqiullugu kiannerugami. Soorlu upernaarpalaangajatta. Qujanartumik silageqattaarami taamaasilluni aamma Kujataa silaa qanoq nuannertigisartoq. Imaallaat misigerrappaat. Suu. Aamma unammissutip ilaat silami ingerlasussaq. Ja. Arfininngorpat. Qamani Qaqortup timersortarfiata silataani ingerlanneqartussaq Snow Snake. Snow Snake sunaavimata? Taanna eqqillu pinnguaatigut imaluunniit nassuiarneqarneratut tuttut sikumi nallanga. Sinittut. Sinittut. Taamatut piniarneqartarsimavoq siornatigut. Tassa naakkiarnerit sarassillugu, naaligartut sarassillugu tuttut sinittut, aqqan taama tupatsillugu pisarisarsimassavaat. Ja. Snow Snake. Tassa Snow Snake-inermi aamma imaat, naakkiaq taanna ingerlaartarami. Taanna atortorissaarut, aalajangersimasumik aamma tigumilassaarut. Iluamik tiguminngikkaanni miloriunnerani sumut tamaanga ingerlalersinnaavoq naatsuaqqamut periarsinnaallugu. Maannakkut unammilerput Qaqortormiorlu, Qaarsormiorlu. Sorpa, taavalu Aaka. Tassa Qaasermut paneeqaneq aamma ilagalugu maanna unammiartornikuuvoq. Kingullermik Uummannamut unammeqataagami, Aakap angajoqqaavut aamma unammeqataagami taamaasilluni aataakkut anaanakkut ernitallu unammeqataanikuupput. Alutornavissumik. Tassa una aamma timersuut. Tassa meeqqaninngaanniit utoqqasaanut utoqqarnut ammasuugamik, aatsaannguaq aamma takuarput arnanut unammisunut aamma utoqqasaartaqartut. Tassa taamaappoq. Arnarpassuupput Arctic Sportimi unammisartugut allanut timersoqatigiit uku ataasiakkaani taassuminnga holdikkaanginnami ataasiakkaarlutik unammiartukaagami. Taamaattumik arnartorujussuupput aamma meeqqat tapersersorlugit peqataalernikut unammisartunngornikut amerlagamik. Taamaattumik ilaqutariiulluni timersuutaavoq. Qujanartumik ukiuni kingullerni massakkut meerarpassuit peqataasalernikuugamik 2014 15-imi ikittuararsuugami taamanikkut unammeqataasut. Massakkut unammisapput Ivalu Jakobsen. Taava timersuuterput ineriartornera malillugu ukua meeqqat unammisartutoqqat malinnaaviginikuusatik malillugit. Ukiumiit ukiumut pikkorissiartortorujussuupput aamma. Ja. Ilai meeqqaniikkaluarlutik inuusuttuaqqat poortussusaat malillugu malinnaalernikuupput ilai inersimasut tikillugit pissuttalernikuupput. Tassa alutornaqaaq malinnaavigalugit aallaqqaataani meeraaneraninngaanniit inuusuttuaqqanik inersimasunut ikaarsaariartuaalernikut. Maannakkut Holger Lina. Ikerasermioq unammivaa uani arnani. Una aamma unammisoq eqqaaniittoq. Una angut. Tungujortumik tuulilik. Taava sanianut taava nukappiaraq. Aamma taakkua timersuut imminut tapersersoqatigiillutik ingerlapput. Tassa ataataalu erneralu isiginnaarput. Stina Sigrid Olsen aamma Kim Mikaelsen. Taava. Angutit. Qaarsormiut. Unammilerput. Unammeqqilerput. Unammeqqilerput. Aamma. Julius Amundsen. Qorsummi tujuuluaqarpoq. Taartumillu atisaqarluni Ivar Kruse. Tamarmik taakkua eqqip pinnguaataani aamma unammisartuusarput. Maannakkut Juliup. Juli. Qileqqimut amuaa. Amuaa. Aamma taakkua imminnut naapittuartut. Unammisaleramilli. Imminnut ilikkaavissimassapput. Nunaqqatigiikkami. Naligiipput aasiit, aatsaaginnaq Juuli ajugaarsi maannakkut Ivart ajugaavoq. Ivart nulia Parnannguaq Kruse aamma tassa peqatigiiffimmi siulittaasuuvoq Qaarsuni. Taavalu aamma erneeraaq Qillaq aamma unammisartunngoriarnikuulluni. Suut makitsipput ajugaasoq siulleq. Aalajangiisuusoq sorleq makitaasuusoq sorleq amusissanerlutik. Tassa uani ajugaasoq. Saami. Ei. Ivar. Naligiissimanermik tassa unamminerit ingerlaarpaat. Finalerput. Finalersimapput. Ajornanngivinnikuulluni unamminikoq. Finalemi ataasiarluni ajorsaruni, taava ataasiaqqissapput. Pinngitsoorani uani marloriarluta ajugaassaassaaq pissartanngortussaq. Pissanganaq. Soorlu assorsuarmik qungujulaaginnarmik. Uanga amoriartuunik qangatangaatsiarsimassagaluarpunga. Eqqaamanerlunga kiimarlaanni arsaq kittorarnikuugaat. Aa, tassa taamaappoq. Tassa angutit arsaaqarmat maannakkut unammissat finale isiginnaarpasipparput. Piareersarput. Dommerigut Lukka Carlseninngaanneerpoq, una aminneq inuusunneq, taavalu una nuisalaartoq Aqqalu Niels Benjaminsen Nuumminngaanneersoq. Taava Qaqortormioq unammilersimagami aajuna Piipikkut anaanaat. Amusaavoq. Qanormaa Kirstine Davidsen. Soorlumi. Taanna ippassaq. Ikerassa. Arsaassaatut. Ippassaq. Fair play-mi pinnappoq. Pinnappoq. Takutitsilluarnerpaaq ippassaq unammersuarnerunissamut. Et, oh. Nå. Taanna qissattasimavaa. Aamma assani qangattartuartissimassagamiuk. Et, ukua unammersuuteqaat. Qaarsormiuinnaallutik. Juliu amusivoq. Soorlu ippassarnik isiginnaartoqarnerusumik. Soorlu taamaappoq. Aamma issiavilersornikooriarami iluatsitserpassuupput. Ippassaq issiavissaruttorlutik. Aamma Yasin naligiipput. Tamarmik ajugaapput. Makitsissanngorput. Pissanganaq. Aappaa talerpimmik aappaa saamimmik nukitsinerisimassaaq taamatut. Maannakkut talerpimmi amuserialerput. Juuli. Tammassuaq amoqaa. Siorna GM eqqaassuutigut immikkuullartorujussuuvoq. Qaarsormiut immaqa tamangajaavimmi peqataapput. Peqataapput isiginnaariikkunik unammiaqataallutik. Ini qassikattaaraannannguaq nunaqarfimmi qimassimavaat sinneri tamaavimmi unammiarlutik. Alutornaqaat. Taamatut unammernerit qanoq nipaarsaarfiunngitsut pileraangata soorlu Qaarsunik unammilluni. Ila. Illoqarfik Uummannaq Unammiiffiugaluartoq. Unammiiffiugaluartoq. Nipi taamanikkut. Ja. Aamma naammassillermata angerlakaammat unganaraluaqqalutik. Snescooterinik angerlakaasut. Ja. Isigalugit aamma pikkunakuluoqaat. Snescootererpaaluit kalitallit. Uummannamiit Qaarsup tungaanut ingerlaartoq. Maannakkut tassa arnat kisimik unamminera ingerlaalerpoq, angutit unamminera naammassimmat. Tamassi angutit aamma qasuersaalaarput unammeqqinnissinnaanngillat. Uumi, ajugaavoq. Ikeraasammioq unammillugu. Lone siorna Arctic Winter Gamesimi peqataavoq. Arnani inersimasuni. Pakassuuminnermi nummer 2-nngorpoq. Natermi dommereerivarput Alfred Lindenhann aamma Puuti Mikaelsen. Taakku aamma unammisartuusareernikuupput. Sukioqqissuarnik ingerlannikuuaat. Niattaannguaq. Ajugaavoq. Illit qanga timersuut aallutilerpiuk? Uanga siullermeerlunga misilippara 1991, taamanikkut 92-imi Arctic Winter Gamesimi siullermeerluta misiliisoqartussaq. Taekwondomi sungiusartartunga saaffigineqarnikuuvoq misilikkusunnginnerput. Ukua taekwondomi periuseq assigiinngitsoq periataarnermi assingugami pissattaarnerit allallu. Tassanngaanniit akuleruffiginikuuara. Aap. Taava tassani 92-imi ilaanni angutinngitsuulaarluni timersuutip nuannissusaanik tiguartinnikuugama taamanerniillu ingerlaterujoornikuuara. Taava Arctic Winter Games tullissaa 94-imi siullermeerlunga peqataaffigivara. Takuat, taamanersuarlu aamma tassa ingerlaarfigilernikuuat. Suu. Aamma maannakkut tassa qanittumi ataatsimeersuarnertinni siulittaasup tulliatut inissisimanikuulluta tassa maannakkut unikkallarpugut. Aap. Kisianni neriuppunga aamma siunissami periarfissaq ammaqqikkumaartoq. Kisianni sungiusasuunertut pissaatikkuloorpassi. Qujanaq. Regina Tobiassen aamma taamatorqaterpunga. Tassa soorlu eqqaariarnartuuvoq Arctic Sport una peqatigiiffigigallarmat kattuffeqanngikkallarmat taekwondo ataani ingerlanikuuvoq. Taekwondo kattuffiata ataani ingerlanikuuvoq. Taamaasilluni aamma inerisaanerani sunniuteqaqataanikuupput taekwondortartut sineriammiittut. Aamma kattuffimmi sulinitsinni soorunami pingaartinnikuusimaqaarput. Inerissariartornissaa taava aamma nammineq kattuffinngornissaa. Joo. Aajuku, Holger Dina, Uummannaminngaanneersoq, unammivaa Emilia Abelsen, Qaqortoq, tassa Qaqortup peqatigiiffiup siulittaasua unammeqataavoq. Piareersarluarsimaqaat taakku unammissat. Ei, Holger Dina tamakku. Holger Dina ukioq manna siullermeerluni arnani inersimasuni peqataavoq. Inuusuttuaqqanut peqataasarnikuulluni. Ja. Uku kattuffiit eqqaaqqilaassagutsigit tassa soorlu oqarnertuut taekwondo ataaniinnikuuvoq, taava taekwondo ukioq manna ukiuni 40-nngortorsiortussaavoq, Nuummilu unammersuarneq ingerlanneqartussaajumaarpoq. Taamaannakkut unammilerpoq Qaqortuminngaanneersoq Pipi Mikaelsen aammalu Regine Tobiassen Qaqortuminngaanneersoq. Ja. Regina peqarivara 66 arnaq. Tassa utoqqasaanngoraluarluta aamma unammisartuuvoq. Tassa Regina ullaatungaa aamma unammeqataavoq two-foot high kickimik. Ai, imminut tassami, imminut piumassuseq naapertorlugu. Imaattoq killiliani tikinniarujoortuarpaa kiimi tamaasa. Imminut piumaffigineq, imminut tatigineq pigivaa. Tamassi Piipi ingerlaqqippoq. Qaqortuminngaanneersoq. Uani arnat angutillit unammisaqattaarnerat. Marloriarluni aatsaat ajorsaraanni unamminerminngaanniit peqataajunnaartarpoq. Taamaattumik ataasiarluni ajorsaraanni finalimi anngussinnaaneq periarfissaajuaannarpoq. Aap. Tassa isersimasoqaluppugut Qaqortup timersortarfiani unammersuarneq ingerlammat. Isiginnaartut alutorsarpasinnguatsiaqaat. Uani unammersuarneq ingerlanneqaanngimmata nukipparujussuit atorneqartarput. Taava pisariaqartuaannalernikuuvoq unammersuarnerup nalaani tagiartuusussamik piareersimasoqarnissaq. Taamaappoq. Tassa Arctic Sport Greenland kattuffitsinninngaanniit taanna aamma pingaartitarivarput. Timersortartuut isumagineqarluarnissaat taannalu aamma ukiut manna qujanartumik Medium atili Mia. Tagiartuusorivarput. Aamma atorluarneqarpasippoq qujanartumik. Aamma iluaqutaasimassaqaaq unammisartuutitsinnut nukerpassuit atortaramikkit. Uani takusinnaasatsinnik tassa Qaarsormioq. Nunaqqatinnut unammilerpaa. Nunaqqatinnut unammilerpaa. Qaarsormiut. Tassa uku unammineq arnat naammasseriarpata Airplan ingerlattussaavarput. Tassa unammitsitut amerlanerpaat tamarmik tuluttut taaguuteqarput. Tassa taanna peqqutaaginnarpoq Arctic Winter Gamesimi unammissut amerlanerpaat ingerlakkatsigit. Ja. Soorunami kalaallit pinnguaatitorpagut aamma ingerlappagut. Pinnguaatit assigiinngitsut piujuaannarnissaat siunertaagami aamma kattuffiup malittarisassaanik. Tassa taamaappoq. Arnat naammassingajalersimagami. Tassa finalemi anguniunnersut ingerlatsilersimaannakkit. Taamatut inissisimalersut. Holger-Dina Thorning, Uummannaminngaanneersoq, unammissavaa Qaqortormioq Pipi Mikaelsen. Takusinnaavarput tunuatungaani anaanaa siunnersueqattaarpoq. Aamma unammeqataagami arnani. Suu. Taava qattanngitaat dommereeqataalluni. Ja. Tassa Holger-Dina angussivoq. Holger-Dina inuusuttunnguugaluarluni aamma nukittuukuluuvoq. Holger-Dina illersortaa nilliavoq. Tassa. Taamaappoq. Tamaasa ingerlaqqippoq. Tassa ilaqutariiulluni unammineq ingerlanneqallattaarami aamma illit erneerannguit. Ilaavoq. Aappi. Ernerua. Ja, ukioqqissuaq malinnaarujoorpoq. Mikisuarasorsuullerlu imaat eqaarsaartarfimmi ilagiuaannaavinnikuuaat ukua Arctic Winter Gamesimi unammisartut sungiusarnerani malinnaaterujoorluni nammineq isigisaminnik malinnaarujoornikuuvoq massakkut takusinnaavoq ilikkakkaminnik ingerlalluartoq. Tassa taamaappoq. Ullumi pulaartuillatsiarpara inequnaqaaq. Aamma angisarissaarsimavoq kuultinnannikuullunilu. Suu. Ullumi qummut pississimavaa 160 centimeter. Tassa uanga angeqatigeqqissaanga tukersimavaa. Tassa immaqa aatsaat taama portugalimi tukersimavoq. GM qanilliartornerani piumaffigillattaavaanga immikkut. Ataat fitnesseriassagaangat uanga ilaasassuunga. Neqina. Qasseri taamatut oqarfiginerpaanga. Taava saniatigut sungiusareruni, angerlaruni nammineq sungiusaqqilaarsinnaaneq ingerlatilaartarpaa nalunnginnamiuk unamminissanik qanilliartoq. Aamma taanna nuannertarpoq, taamaasilluni tapersersoqatigiinneq aamma iluaqutaasaqaaq meeqqanut aamma nammineq tatigineranut iluaqutaasimassaqaaq. Inutsiap. Siunissamullu. Inutsiap mikinerminillu malinnaaninni imaattortorujussuuaa qanoq. Massakkut timersuutaanni pingaartittorujussuuaa sungiusarfigissallugu. Eqqaamasarpara tassa meeqqat marluinnaanikuugaluarput GM-ertartut taamani. Aap. Inutsiarlu. Niviarlu. Niviarlu. Niviarsiaraq nukappiaraq. Unammissassaqannginnami imminut unammisarnikuugaluarput. Aappi. Inequnakuluarlutik. Maannakkut qujanaqaaq meerarparparpassuit. Aappi. Niviarsiaq massakkut ingerlalluartorujussuuvoq. Inutsiatullu angusarissaaqattaarpoq. Maannakkut tassa Niviaq ningiua unammilerpoq amusillarlunilu. Amusuvoq. Pia Nuumminngaanneersoq. Pia ernuttaminnut tapersersuilluartorujussuuvoq. Nuummi Peqatigiiffimmik siulersuisuni ilaasortaq. Taamaasilluni Pia ingerlaqqippoq. Ja. Tassa arnat unamminerat naammasseriarpata unammisassaq alutornarluinnartoq ingerlanneqartussaavoq. Pissanganarpoq anguteqassi. Ja, taanna ingerlassinnaanerat soorunami sungiusartoqartarpoq killiissartut anguniarlugu. Una airplane timimut sakkortuumik qanoq piumasaqaateqartorujussuuvoq timip nukii assigiinngitsut tamarmik atorneqartussaagamik, inuk imminut kivittussaagamik. Ja. Talit, niut, tuit, qiteq, paffiillu tamarmik nukii ataqatigiissumik suleqatigisinneqartussaagamik, timminermini sivisuneqqusaanissaminnut. Tassa siornatigut airplane unammissutigigaangami meterikkaarlugit unammissutigisarnikuuvoq. Maannakkut sekundit atorlugit unammissutigilerneqarnikuuvoq. Tassa maannakkut aamma eqqaasinneqarpugut head officialitsini tassa aqutsisutsini minutsilersortussaagipput qanga tanera. Aap. Siornatigut meterikkaarlugit timersortarfik kaajalukkaarlugu. Suu. Tamoqarluaannarani unammissutigisaqartarnikuulluni. Tassa soorunami ineriartortikkatsigit aamma pissutsit nutaat Arctic Winter Gamesimi piumasaqaatigineqartut malillugit aamma unammeriuutsit soorunami inerisarneqartartut. Kirstine Davidsen aamma Ane K. Tobiassen. Suun Arctic Winter Gamesimi angusarissaassagaangat pingaaruteqarpoq malittarisassat ilisimallugit sungiusarnissaat taavalu unammersuarnermi sapinngisaq tamaat nunatsinni aamma taakkua malinneqarnissaat. Tassa taamaallaat. Taamaattumik ukua Arctic Winter Gamesini assigiinngitsuni periutsini angusarissaartuaannarpugut nunatsinninngaanniit. Tassa unammersuarnermi aqutsisoqarpugut. Head officialimik taaneqartartoq Maasannguaq Qujakitsoq. Taanna ukiuni marlunni maannakkut head officialit sulisarpoq. Aamma sulilluartukuluuvoq. Maligisara matillugu. Naliliisartut ilisimatilluartarpai taavalu aamma unammineq perorsumik ingerlanneqarnissaa pingaartitaralugu. Maasannguaq uattullu aamma aallartinnikuuvoq. 94-imi aamma Canadami unammeqatiginikuuara. Inuusuttuaraallusi. Inuusuttuaraallu. Ukiut qassit 20 qaangiupput, 22-kulerpoq immaqa. Tassa unammersuarneq aallartinnginnerani ullaat tamaavisa arfineq-pingasunut naliliisartut naapitinneqartarput. Taava naliliisartut naapereeraangata unammisussat oqallisigineqareeraangata malittarisassallu tamaasa qiviarneqareeraangata holdlederit sungiussaasullu naapitinneqartarlutik. Taamaasilluni unammersuarneq torersumik aamma ilisimareerlugu suna unammissutigineqassanersoq unammersuarneq aallartittarparput. Suu. Taava malugineqarsimassagунarsuuvoq aallartivinnginneranni naliliisartut unammisartut tamarmik katersoqqilaartarpaat eqqaaseqqilaarlugit malittarisassat suunersut soorlu malinneqaqqissaassanersut unammersuarnerup ingerlanerani. Taamaattumik ukua kukkusumik naliliisoqannginnissaa imaluunniit kukkusumik paatsuuisoqarnissaa pinngitsoortinniarlugu taamatut ataqatigiissaakkami ingerlanneqarpoq. Arlaatigullu aaqqitassaqarsimagami imaluunniit naammagittaalliuuteqaraangat ingerlaannaq suliaritigineqartarpoq, taava tassanilu aaqqinneqarnissaa kattuffimminngaanniit soorunami sulissutigineqartarlugu. Suu. Tassa soorunami aamma peqartarpoq peqatigiiffiit ataasiakkaat aalajangersimasumik sungiusakkaminnik. Taava unammersuarnerup ingerlanerani naliliisartut malittarisassaat allaanerulaarput. Qujanartumik ukiuni kingullerni nikingassutaa annikilliartornikuuvoq. Taamaalilluni unammersuarnermi naligiinneq, naligiilluni unammineq ingerlanneqartarnikuullugu. Saak arnat unammersuarput. Katina aamma. Uani aamma unammersuarnermi ingerlanerani nukiit amerlasoorujussuit atorneqartarput. Taama pisariaqarpoq eqqortunik nerinissaq. Unammersuarnerup ingerlanerani tamakkiisumik nukiseqarnissaq anguniarlugu. Tassa taamaalluinnaqqissaarpoq. Timi nukii imaluunniit timi peqqissuunissaa pingaaruteqartukuluuvoq inuit pinnguaataannik ingerlatsissagaanni. Aamma siulittaasut tassa soorunami kaammattuisarpugut soorlu aanngajaarniutinik atuisoqanngilluinnaqqissaarnissaa. Aamma unammisartugut taamatut atueqqusaanngilluinnaqqissaarput. Tassa imaappoq ikiaroornartut unammisartuutitinnut atorneqannginnissaat. Aamma soorunami nunatsinni tamani. Timersoqatigiit Kattuffiat maannakkut tassa taanna qaammarsaatigigaa, qaammarsaataa uagut aamma soorunami kattuffitsinni pingaartillugu ingerlanniarsarivarput. Aamma siunissami neriuppunga amerlanerpaat tupamut atuinnginnissaa, nunatsinni sumiikkaluaruniluunniit. Aap. Suun nerisannik tunngatillugu imikkallu eqqaassagaanni Arctic Winter Gamesimi piareersarnermi Unammisartut piumaffigisarpakka namminneq isatta allattorlugu imikkat pissagaat. Nalunnginniassagamikku suut iiorarnerlugit. Aamma taanna atulerneraniilli unammisartut arlallit angusaat pissanngoriarnikuupput. Unammissutinik assigiinngitsunik nammineq aamma eqqaanikuugaat iluaqutigalugu taamatut nerisaminnik allattuineq. Aa. Siornatigut pisussaannartoq nerigaangamik kingorna allattulernermi kingorna takusinnaalerlugu sorliit peqqinnarnerusunik taarsersinnaallugit, taava taarsereeraangamik sungiusarneq qanoq pissanngoriartigisinnaanersoq. Ja. Massakkut unammissapput. Tassa unammissut uku assigiinngitsut Arctic Sportsimut unammissut amerlanerit eqaatsuuneq, imminut oqigineq, periataarsinnaaneq unammissutigineqartarpoq. Taava Dinimut aqqillu pinnguaataanut Nuki atortorujussuuvoq. Taavalu inuit kalaallit pinnguaataat tassa una Nuki aamma atorlugu unammiuaarnerit, pakassummiinnerit, arsaaqat, kalaallisut eqitaq. Tassa amuussinernik assigiinngitsunik aallaavillit unammissutigineqartarput. Maannakkut tassa kalaallit pinnguaataat arsaaqat taama taagukkagut unammissutigineqarput. Uani unamminermi ajugaasoq semifinalimut angutissaaq. Semifinalimut anguniussinerput. Ajorsartoq nummer 4-nngussaaq. Aaka. Qarasninngaanneersoq. Aammalu nujuni eqqaamanngikkigitsi. Taanna. Nutaagami. Nunaqarfiit nutaat ilaat. Eqqaamanerlugikkukkit Uummannarmiunut sportsiornitigut unammisarnikuuvoq. Ilisarnalaarpoq. Eqqaamaqqissaanngilaa. Sorlerni unammeqalaasarnikuuvoq. Ajattaannguaroq. Massakkut unammissapput Pia Fleischer aamma Lone Hansen. Aamma taakkua imminnut naapillattaartuartut maannakkut unammilerput arnani Pialu Lonelu. Pia. Ajugaavoq. Pia aamma Lukersorneq pikkoriffigigamioq. Suu. Lone aamma taamaakkaluartoq kisianni Pia misilittagaqarnerulaarluni. Nalugeriataarput. Tamaatillit makitsissussanngoqqissaaq. Tassa Qaqortumi unammersuarneq ingerlapparput. Inuit ilisarnartorpassuit. Tamassi Lone ingerlaqqorpasippoq. Pia unammeqqissaaq. Lone Hansen. Neriuppunga ukiut kingulliit kattuffiup siuarsaanikuunera, ukiuni tullerni ingerlaqqissasoq. Ukiut immaqa tallimat arfinillit qaangiupput GM-ertut peqataasut 50 taallugit amerlassuseqaleraluarnikuupput. Taava ukiut kingullerni siuarsaanissamut siunertaqarluni suliaqarnikuuvoq ukiut tulleriit peqataasut minnerpaamik 130, 40 peqataasalernikuupput. Tassa taamaalluinnarpoq. Kattuffimmi suleqatigiinneq siulersuisuni illit aamma akuuffigisanni suleqatigiinneq nuanneqigami. Aamma suleqatigiinnitsinni paaseqatigiinnerit, angisaqarusunnerit, siuarsaarusunnerit anersaaralugu immitsinnut suleqatigiikkatta. Suu. Ilissilu aamma sungiusaasutut sulinissinni inerisaaneq taanna angalaqattaarnikuuvusi aamma. Aap. Tasiilamiinnikuullusilu allanilu tikitaqarfigisassinnut arlaatigut pinngortitseqattaarpusi aamma. Qaanaamiinnikuuvugut. 17-imi angalangaatsiarnikuuvunga sungiusaajartorluta pinikuuvugut. Arctic Winter Gamesi oqqutsilaarlugu. Sungiusaanerit assigiinngitsut ingerlanikuuvugut. Uani unammersuarnermi angusat kisimik pinnagit. Taama peqatigiiffinni sungiusartartut allat takunissaat pisariaqarami peqquteqarusumik ilai unammersuarnerni ilaanni najorami. Nammineq isinnik takullugit piginnaasaat suunersut, naggataatigut nalilersuinermut toqqaanerit ingerlanneqartarput. Taamaattumik angalalluni sungiusaanerit pisariaqartuaannarput. Maannakkut tassa finalimut anguniunnerit soorlumi. Aa. Ila. Aa. Ajugaasoq finalimi ingerlaqqissuuvoq Lunimut. Tassa taamaassaaq. Taava ajorsartoq nummer 3-nngussaaq. Pissanganaq Qaarsormiu. Aata, taavalu Pia Nuumminngaanneersoq. Suani ajugaasoq. Marloriarluni ajugaasariaqassaaq unammisassanik tullermut pissartanngussaguni. Finalimi unammisassaa ajorsanngiivilluni finalimi angunnikuugami. Uku massakkut unammisut ajorsarnikut ingerlaqqittulli finalimi massakkut anguniukkami. Taamatut unammeriaaseq aallartinneqarmat unammisartut iluaqutaavoq, ukiumut ataasiaq naapittarnerit pissarsiiffiulluarneq imaluunniit angusaqarfiulluarnerulernikuuvoq imminut arlaleriarluni unammisinnaanngormata. Tassa taamaappoq. Aamma siuariaataaqqaaq assigiinngitsutigut takusinnaasatsinnik. Pikkorissorpassuarnik peqalernikuuvugut, taamaattumik aamma nunarput sinnerlugu unammisartunngorniat qiviassagaanni qinigassat amerlatikkiartorput. Aammalu inuusuttuaqqat, meeqqat inersimasunngoriartornerminni inuusuttuaqqanik ikaarsaariartortut amerliartorput. Massakkut inersimasunut unammisartut unammillertissaat takkutilereerput. AWG-nik tullerni takkuttussanut. Aap. Ukua peqataajuaannartut, peqataajuaannarnikuusut. Unammillerneqartarput. Unammillerteqalerput inuusuttuaqqanik namminernik inuusunnerulaani. Tassa taamaappoq. Inuuneq taamaakkami. Suu. Uagut aamma unammisartoreerluta maannakkut oqalorujoorneq tassa maannakkut sammivarput. Aap. Misilittakkat assigiinngitsut eqqartorujoorlugit. Ila. Inerikkiartorneq tassani, tassaniikkami. Aamma nuannequtaa. Timersorneq unitsiinnarneqarsinnaannginnami. Suu. Aamma unammisartuujunnaareraanni allatigut iluaqutaasinnaaneq aammalu peqataasinnaaneq. Inuunit ilagilernikuugamik. Imaaliallaannaq ippaqqarneqarsinnaajunnaarnikoq. Timersuutit assigiinngitsut tamarmik inooriaatsimmata attuumassuteqartorujussuupput. Soorlu uanga eqqaassagunga, taekwondo taava Arctic Sport uummateqarfigisorujussuuvoq. Ippassaani siulersuisuni ila qanoq iseqqinngikkaluarlunga kisianni misigisimaguma suli tunniussissaqarlunga arlaannik. Taama piareersimajuaannarumaarpunga kattuffinnut kiffartuussinissannik. Taava ukua unammisartut toqqagassagut taavalu piukkunnartut pilersitassagut aamma taakkua inerisaaffigiumaarpakka. Tassami taamaappoq aamma sunniuteqaqataaneq iluaqutaasinnaaneq taanna anersaariakka aamma qujanartumik. Aamma immitsinnut ilisarisimanermigut suna sanngiiffigalugu suna nukituffigalugu. Taamaattumik una ingerlariaasigisarlagalu kattuffik maannakkut toqqaannarlugu iluaniinngikkaluarlutik kisianni kattuffiit silataaninngaanniit tapersersorneqarnissaq pisariaqartittuartussaavoq. Pissartanngorniunneq massakkut ingerlanneqalerpoq. Pia Nuumminngaanniit taava Lone Uummannaminngaanniit. Pia pissartanngussaguli Lone marloriarlugu ajugaaffigisariaqassagaa. Nukerujussuit. Atorneqarput. Pia. Pia. Amua. Amua. Pia tassa ernutaaqqani tapersersungaarlugu kiisa aamma unammisartunngorpoq. Suu. Naligeeriataarput. Aappaa talerpimmi, aappaa saamimmi nukittunerulaarsimagamik. Suani Lone massakkut ajugaassaguni pissartanngussaaq. Taava Pia ajugaassaguni ataaseq unammeqqissaaq. Isiginnaartut aamma tiguarterput. Tunuatungaani. Ai. Ai. Taamaasilluni Lone. Ajorsanngivikkuni unammersuarnini naammassivaa arsaaqani. Ippassaq assiliisartut oqarfigaa immaqa aqagu sanneqqassaqaatit. Assiliinermini unammisut ilai ilungersortut assilisaqattaarami. Tassa dommerilinnik aamma taanna malunnartarpoq, aqqaamanartaqaaq nukersortut saavani isigalugit. Suu. Tassa maannakkut piareersartarpugut, taava iligallartarparput, Airplanemi unamminissaq piareersarlugu aallartittussaagatsigu aamma tassani naliliisartut sulisussaagami. Nuanneqaatit, ilagilaarlutit, alianaateqaatit. Qujanaq illillu. Oqalorujoorluta. Ilaa. Sineriammiittusi tassa isiginnaarniaritsi, maannakkut pissanganarluinnartumik isiginnaagassaqarpusi aamma aqagu ulloq naallugu aasiit taamatut assigiinngitsunik unamminerit malinnaavigerujorumaarparput. Ullumikkut uanga qujavunga. Qujanaq. Ullornikuaq angutigilersimasut eqqaannertussat sungiusaasut unammisussat tamaavisa ukunga MINI-p tungaanut Grønlandsbankimi allaqqasumut karsinnaavussi ukunga MINI-p tungaanut. Airplanemi unammisussat sungiusaasut holdlederit taakkuarsinnaagunik dommerillu naapilaassaagut taakani. Isiginnaartunut angutigilersimasut timmisartuusaartut aallartingajalerput qanittumi. Tassa piareersarnerani arsaaqami unamminermi medalje annatsitsinerit kattuffimminngaanniit tunniutilerparput. Taamaattumik maannaqqussuulerput. Kattuffimmi siunnersuisut ilaasortat. Ila. Dommerit. Christina, maaniinnerluni. Christina, Christina. Kattuffimmi siunnersuisoq. Nå, naapik. Unammissussat piareersilaarlugit medalje annatsitsinerit ingerlajumaarparput. Steffi. Steffi ikkussavinga. Aamma 41. Ja, ja, jo, jo, jo. Christina, siulersuisunut ilaasortaq naaniinnassavit. Kattuffimmik. Ilaasi. Toqqartarput. Christinalu, ineeraniarta. Assaaqalu. Aap. Massakkut ullumi unammersuarnermi arsaaqqanik pissartanngorniunnermi ajugaasunut medaljeqatsitsinerit ingerlannialerpagut. Siulliutissavagut niviarsiaqqat. Niviarsiaqqani qeqqitarnermi nummer 3 inissippoq Katja Nielsen Qaarsuk. Niviarsiaqqani tassa nummer 3-nngorsimavoq Katja Nielsen Qaarsuk. Nummer 2-nngorpoq Petra Amussen Uummannaq. Nummer 2-nngorlunilu Petra Amussen Uummannaq. Arsaaqqanillu unammersuarnermi arnani inuusuttuni pissartanngorpoq Niki Kleist Qaqortoq. Yes. Tassa una unammissut arsaaqqat. Tassani pissartanngorpoq juniorini Niki Kleist Qaqortoq. Qinnuiginnaassavat maaniittut issaarpullu naterput takusinnaaniassammatikkit. Assiliinianngitsut naterput issaalaassaasut. Tassa pikkorissaaqqammerlunga. Maanga Qaqortup timersortarfianut uteqqammerpunga. Pissartanngortullu maanngaanniit aamma pilluaqqugaarpagut. En, to, tre. Inuusuttut arsaaqqani pissartanngorniunnermi nummer 3-tut inissilluni. Angutini inuusuttuni nummer 3-nngorsimavoq arsaaqqani. Atsiannguaq Andersen Nuuk. Arsaaqqani nummer 3-nngorpoq. Steven Amussen Ikerasak. Nummer 2-nngorpoq Steven Amussen Ikerasak. Angutini inuusuttuni arsaaqqani pissartanngorpoq Flemming Nielsen Uummannaq. Angutini inuusuttuni arsaaqqani pissartanngorpoq Flemming Nielsen Uummannaq. Aajukulu assimi takusinnaavasi. En, to, tre. Imaluunniit tre, to, en. Aluu Inunnguaq. Qangami takunarmat. Maanngaanniillu aamma taakku nukappiaqqat juniorit pilluaqqugaarpagut. Angusaannut kusanartumut. Arnani inersimasuni arsaaqqani nummer 3-tut inissippoq Aka K. Tobiassen Qaarsut. Arnanilu inersimasuni arsaaqqani nummer 3-nngorpoq Aka Qaarsut. Aka K. Tobiassen. Nummer 2-nngorlunilu Pia Fleischer Nuuk. Pissartanngorpoq Lone Hansen Uummannaq. Arnanilu pissartanngorniunnermi arsaaqqani nummer 1-inngortuuvoq Lone Hansen Uummannaq. Pissartanngortoq Lone Hansenip. Tassalu inersimasunut tunniunneqartarpoq. Timersoqatigiiffik Kattuffianninngaanniit tunniunneqartartoq Lunep aana ativaatuukkaq. Maanngaanniillu aamma arnat angusaassaarnerit pingasut pilluaqqugaarpagut.